Keda kutsusin, need jätsid tulemata, kelle unustasin aegsalt oli platsis. Mõned mehed, kellel habe ajamata, mõned naised, kellel juuksed olid patsis. Mõned naised, kellel juuksed olid patsis. Väga raske oli alustada vestlust, kõik, mis mõtlesin, see tundus tühisena. Keset olemise nohisevat kestvust, see, mis oli, tundus veidi ühisena. See, mis oli, tundus veidi ühisena. Kui kuhugile lähete, siis öelge. Kui kuhugile lähete, siis öelge. Seal ühel naisel oli saladus üks kanda, mis vahel kurvaks, vahel rõõmsaks teda teeb. Ühe niidi otsa siiski raatsis anda, et keegi on, kes seda saladust teab veel. Et keegi on, kes seda saladust teab veel. Seal üks teine naine lausus, et on hetki, mis meelest minna kuidagi ei taha. Neid pööraseid ja lubamatuid retki, kus mõtlemine sind on jätnud maha. Kus mõtlemine sind on jätnud maha. Kui kuhugile lähete, siis öelge. Kui kuhugile lähete, siis öelge. Ja üks mees seal lubas ehitada maja, mõnda ilusasse kohta, mitte linna. Ja meil siis täpset kirjeldust on vaja, et kui tahame, siis kuidas jõuda sinna. Et kui tahame, siis kuidas jõuda sinna. Ma ütlesin, et mul on olnud aegu, kus üksi tahan olla üle kõige. Kuid kindlasti see nii ei ole praegu. Nõnda ütlesin ja tundsin, see on õige. Nõnda ütlesin ja tundsin, see on õige. Kui kuhugile lähete, siis öelge. Kui kuhugile lähete, siis öelge.